Hey hey hey, de LuxGamer ass rëm do! Wëllkomm bei enger neier Folg vu Minecraft Tutorials. An ech wäert iech haut weise wéi een eng TNT-Kanoun baut. Also, als éischt brauch en, wéi gesot, TNT. Dat setzen ech dohinner. Redstone setzen ech dohinner. Repeater dohinner, Redstone Torch dohinner brauch en. Et brauch e Button an et brauch en iergend e Block. Ech hollen. Hm, wat kéint en huelen? Ech hollen, oh, hëpp. Schmoosh Sandstone. Ech wäert iech haut zwou Variante weisen, wéi een baue kann. Äh, brauch noch Wasser. Äh, eng Kéier mat TNT wechschéissen an eng Kéier mat äh, Sand oder souguer Anvils kann e wechschéissen. Bon. Ähm, fänkt e mat engem Grundgerüst op, dat ass 3 op 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Genau. An dann mëschen hei Waasser. Geet da bis ganz heihinner. Kéint zwar nach ee Block méi weit maachen, mee dat huet mengen ech net vill Sënn, well TNT net grad onendlech wäit reecht. Dann fir dann sech net verdeet, maan ech ëmmer heihinner Block, well da weess en ok hei kann ech setzen an do ab do kënnt Waasser awer nees no. Wann ech lo géif do bannen dra setzen, géif d'Waasser net méi no kommen. Kuck, dann hunn ech d'Quell zerstéiert. Vun dohier setzen ech ëmmer als Sécherheet een Déngs hin. Äh, dann Ähm, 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 do setzen ech en, nee, net do, do. Dann do eng Redstone Torch. Ups. Dann Repeater. Dann do eng Redstone Torch. Déi setzen ech op 4. Voilà. Dann kënnt do Redstone. Bis dohinner. Net méi wäit. Bis dohinner. Okay, kann zwar och dohinner maachen, mee geschitt näischt. Vun dohier ass dat Redstone-Verschwendung. An e Button. An dat wär et u sech schonn mat der éischter Variant. Fir ze weisen, datt se och funktionéiert, maachen ech den Test. Also alles opfëllen. An do opfëllen. And boom. Jo, dat war déi éischt Variant. Lo kënnt déi zweet Variant. Do brauch ech och nach een Pisten. Also dat ass u sech genau d'selwecht. Just dat bëssen anescht gebaut ass. Ech muss hei nach ee méi maachen. Wou d'Redstone Torch hi kënnt, muss ech ee méi maachen. Da kënnt do nees wéi wéi gewinnt äh, Dingens hin. Redstone. Dann dohinner an do futti maachen. Do kënnt en Piston, do muss e futti maachen. Dann setzen do een Repeater. An dann muss en op 10 kommen. Also 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Merde. Also, wie gesagt, op 10 kommen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, nee, et war 9. Merde. Blöd. So, und dann mischen se alleguer, also den do. Mischen op 4. Und dann so. Dick, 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 bing. An do nees, an dann nees do als Sécherheet. So, let, let's test, ne? Da kann e Sand oder Gravel huelen. An dann nach Button. Und dann hoffe ich, geht direkt op Anhieb, weil ich schon heute de Face gehabt. Genau, dat hunn ech geduecht. Ja, Kolleg. An schon nees gefehlt. Ah, dat hu mer dach sou gär. Da wart, ech muss just eppes kuerz man. So. So. Dat war elo grad Night Vision, well ech gëtt ëmmer donkel an dat nervt mech an ech hunn ni Loscht drop, datt et donkel ass. Wéi der bei mengem éischten Tutorial gesinn hutt. Dofir wonnert der iech net, wa bemol e Fliedermais komm. Ah, geht dach. Also déi flitt nawell wäit. Also et kann alles huelen, et kann en Gravel huelen, et kann en, et kann en, et kann en, et kann en, et kann en Anvils huelen. Wat fir nach? Ja, dat war et an sech. Wéi gesot, Gravel geet och. Also, ja. Huet déi selwecht Eigenschaften wéi wéi ja. An Anvils kann och huelen. Déi Leit déi net wësse wat Anvils sinn, mat Anvils kann e Saachen benennen, zum Beispill TNT kann en net. T N Ah. Ah ja, fir Saachen ze benennen brauch en och Enchantment Punkt. Ähm, also ja, XP. Ich kann dat nennen äh, Boom. Hallo, heescht dat Boom. Ja. Dann. Boom. Ja, dat war elo déi zwou Varianten. Fir iech ze demonstréieren. Also, wéi gesot, wann ech géif kommentéieren, bewäerten an abonéieren. An bis eng aner Kéier. See ya!